Bars hordam ne? Bars. Şinamu bars hordam. Bars. Digimon yani. Digimon. Abi bakay. Abi bakay. Kadime dostur. Kadime dostur. Kadime porcin. Ah be. Dəhşət deyə dəhşət. Sənə xoğlu bacımın qılan çiçəcəkdə, şinəm o. Xoğlu cəkdə, qılan çiçəcəkdə, tira botan. Loku qordan. Loku, loku. Loku qordan, barzada. Ay, loku, bəh, bəh. Çay bəra, cüyə, cü. Horda qasam bazinin, horda qasam. Cüqü diyək o, içi. Dudiyə abı necə, horda qasam bazinin, horda qasam.